To the President, APHLC, Diphu, Karbi Anglong, subject resignation. It is with great honor and respect for Shri Jones Ingti Kathar IAS retired, and what a privilege to work under his dynamic leadership. Though the election results were not in our favor in the previous, but I continue to support like a backbone of the party. I was engaged in many rallies, meeting and conference. I had also played an active role to strengthen the party for fundraise. In exercise of my constitution and legal rights to belong to a political party of my choice and guided by law, I wish to resign as a member of APHLC and from the post of Diphu LAC IT Cell Secretary and Diphu Inglongkiri Finance Secretary. However, there are various issues that I have repeatedly raised to Lumbajong CC President and Diphu LAC President and Youth Wings. Even I remind from time to time to the central team and President Sir to sort out the internal political crisis before it breaks. Lalo, pini a-date ko-an miyong ta? 18. 18. Lasi ajahak atum APHLC klem rapet dam rapet atum neliphan nangchinine pu. Bonsitame lake kachobai alam lo. Lasi Ajir Dinglen pen keklem kedam kachipiduk along penang an atum nangchinilo. Lasi laso keklem angbong sitame neli ko-an ne keduk kesung pen sitame charge up thipsi, mane party aphan pangtanglo, financial pen danglo, keso ke-un-e pen danglo, kethi kejang pen tame danglo, neli penang an kam cherapdunlo, cherapdun aphi pini arni neliphan nangkeplung bor-i alam abangke neli nanglitum aphan kadokave aphan pachini kangtung abangke party along neli ta isi party kaiketa pulo, je khei longri longpat pen kedet lahai alamsi pulo, kesung kelak alam chechaklo. Lasi khei longri longpat alamsi chethan pulote APHLC amahang tha thekthe ko si neli khei longri longpat kachinghon ke neli vi alongsi do. Lasi non neliphan nangkipu thap abangke neli lata lahai ta approve paklangji. Lasi non nelitum kachi, mane leadership angbong kachetonte kachi-un-e angthek abangke kedamtang ahut tame non ilitum alam abangke Rajan Timung pen alam lo, bonsitame kedamtang ke nelitum ke Rajan Timung pen ta mesen pen leaders central atum pen ta mesen pen rapet dam rapet chorapet jun rapet sonsi vangbom dambomlo. Bonsitame 2022 aningkan alangli Rajan Timung central along treasurer alangli neliphan koson kopu pene nangbai rop roplo, anke neli ta ludundetlo. Lasi alang abang pulo, party along keklem sitame pok dokok apot, piso eso dokok apot, varsai klem nangji pu alam lo. Amatsi neli aso asa business ta klembom, lake nempo hanso pen danglok ason ason lang lahai ta monit atum nangchini. Lasi laso angbong abang neli ta ram rong pen sitame apoisa abangke 6 lakhs pidetlo yo. Lasi laso 6 lakhs pidet pen aphi abangke neli prank kachehang ajoine si alangli abangke neliphan la-an arni ta side nangkukuri aphansi alang abang lason akam klemdetlo. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklangtung, nelitum 6 lakhs agreement alo ke yo. Lasi laso 6 lakhs kachehang alang abang kosonlo, neli along kam klem siksak daklo. Alang abangke kosonsi kesung pen pakaji ante alang abangke prank chitu joklo di akamsi klemlo. Lasi penang an Ajir Dinglen pen neli central team atum aphan ta pachinilo je lapu ke chokchedet di apot ya chingsai nangji pen ke chethan chimum nangji jongsi party pangtang lang pulote pu alamsi neli birta pilo. Vice President aphanta penke General Secretary aphanta, lason thakthaksi Organizer Secretary aphanta neli lahai birta ke pilo. Lasi alangtum abangke non abangke pipe yade pusitame neli a-records do, lasi halahai kadokave a-records abangke neli la-an paklang ke tame isivet a-record abangke paklangpo, lake Kursing Timung, July 27, 2023 aningkan neli alangliphan kachiningri abangke mo press meet dokok na. Lasi laso press meet dode ako abangke chingki chingvai nang pulo. Seta pini arni neliphan dalal tangho, amo vangve tangho, pini ason asok abangke alangli pangtang nang pute alanglitum pi apotsi serious an edet. Lalo, lasi GS, VP lahai atum aphanta neli ketok alo do. Lasi ketok alo do, pachini alo do, lasi lason pulote keklem asongja penke kapangtang jirlo phirlo amonit kangtang rak arjap the aphansi keturi akam klem apot labangke chingsai nangji pulo. Kroi vangvedetlo. Lasi kedamtang abangke keso pen ajok alangli abangke party che-o-i nanglangledet pu. Sitame neli la hala keso poisa nangpipedet nanglangdundedet neli kipudam kali, bonsitame laso internal matter abangke solve sedet pu alamsi neli pupiklo. Bonsitame alangtum arju thekthedet ajoinesi pini neliphan kedamtang CM atum nangrap ajoine neli alang CM atum aphan kachoro alamsi neliphan nangkarbok BJP dunjui. Sitame neli pulo, dundelang, dundelang, nangtum nangchingki pute chokji pu sitame bang nangchingki kedetlo. Lasi neli lata Rajan Timung aphan neli pilo, jene keso. Lasi ningtum meme nangtum APHLC atum bangjok ta nanghumri re. Poisa le kethe kali, bonsitame nangtum party klemrap ke sodet ke chiklo jon pho ke kopi pusi nang visit jedet. Lasi neli rat aphan pachini kangtung abangke neli le, neli ajahak atum pulo jongjung pu, neli jongjung kali, jongsi neli jongjung pulote nanglitum kedamtang Haflong along nanglitum meeting kedam, ultra bus ke Delhi methang avedetsi ajo 6000 neli lahai ta record do, 6000 neli mobile loan pen kipisi payment kipi. Te jongsi neli poisa jongjung pute komane chivoijui sang pinangji, komane jangthu dorde pinangji pute neli poisa nepok jongjung ma, party kapangtangji aphan neli ko-anlo bor-i. Nanglitum ko-anlo kirung kireng. Kirung kireng ahut tame ko-anlo pene cherap relang. Pen ke ason thakthaksi kedamtang shortage pu, poster ta shortage. Ladak sponsor neli methang men malo. Election campaign ahut tame laso poster dodedet emergency pu neli methang poisa pensi chiprint si neli hala pu ahin kam klemlo. Lasi la-an keklem amonit aphansi non abangke alangtum abang nangchinine, komat amonit ne, arpu ave pu. Lahai ta neli arni kemesen pavang nang arpu do ave, keklem kedam ason an apot ta central atum chini, lahai a-video photo, lahai keklem kedam ason an tame record do, lasi alangtum abangke chini nangji apotlo. Lalo, lasi la-an ta kalilang, Rajan Timung pen neliphan nangketoi kam langdun tha ya tha pu arnivangsi a-record do yo, 500, 1000, 2000. Pen ke Kuki arong, Saibol, ladak ta hanso san nang pu dak ta suri phokep nangpechingthang abanglo. Non ta witness do, approve do. A-witness ta alangli Samson Teron, Secretary of Law, lalo. Lasi Samson Teron ta neli chiklo, aphrang jirpo mesen tame chiklo nangpho keso ahut ta alang ta vangvedetlo. Lasi kopi kechokche do ma chethan nang chimum nang pusitame alangtum vang ahe, Rajan Timung aphan pu ahe, Rajan Timung aphan ningje ahe. Lasi pini neli party che-o ta Rajan Timung ajoine alangli keklem kedam kechokche ajoine neli chingvai nang pusitame alang kroi central atum ta ardi nangpidundedet lalo. Kedamtang, kopilo pute kedamtang election ahut tame avedet tame JI sir abang fund release lo. Tame neta inut klem abang pu, kom se kom alang abangke jangthu kethai kethai aphan ne nangpi nangji apotlo, la ta nangpipe ne pupe. Strong room kedo tame ko-anlo, lasi lahai apot anta message central along kelo apot anta dola pi apotsi alangtum nanglangdundedet. Lasi alangli akehai Bikram Hanse aphan ta neli pilo. Actual, this was a message to all the central team. Halaso ta kachiningri do neli. Lasi EVM along kedo lahai keton pen ke kehon Lahai ke kom se kom alangtum ta nanglangdun nangji apotlo si la-an arni tame neli pupe. Alangtum ning chiruji pen ke alangtum vangji mene pu alamlo sitame neli along nanghumri re pen ke vang ta vangve. Anke neliphan ke alang Rajen Timung ajoine ne, kopi ajoine ne, neliphan non abang ke totally kopilo pute party pen pakat nang pu alam si alangtum abang ke dokoklo. Kali pulote la-an arni kopi apotlo, komantu aningkan lo, July 2023. Pi apotsi laso apot abang chingvai un-edet. Tumi tumi dik le neli press meet kedo kali. Mo press meet dokok nang pu alamlo. Lasi lahai abang ke nanglitum rat atum ta chini nangpo, neli methang jongjong aphan le kaningje kali. Lasi kedamtang keklem ason akam an sitame neli apor keme ahut, apor kedo ahut neli paklang thai. Arnisi pulo arpu ave. Laso apot ta neli paklangji, arpu do ave. Pen ke arnisi Howraghat a women wing atum ta neliphan nangchini pu kertang apot tang dei. Ahok hok chinilo ke kertang apot alangli abang ne sopo keso. Keso ke ne ke lahai alam ave sitame ke keso kesung alongsi neli ke party kapangtang si cherapbom sitame nanglitum komane nangkepinkhat pen ningje noi pu abang ke chokche, jongsi chetokji te vangnoi. Youth wing atum ta, women wing atum ta, central atum ta vangnoi, chetok nang ha kecheng pen kejut. Keklem kedam along neli kopisi kechokche. Vangnoi, chetok nang, chipu nang. Nanglitum leadership pulote responsible nangtum si che-en nangji. Non neliphan puke nang leadership a responsible che-en-e pu nephan nangpu. Tame neli che-en-e ma nanglitum si che-en-e. Lahelo lasi sob record do thai neli bonsitame nanglitum aphan nangthanlo mo apor ke lason kechokche bonsitame nanglitum kroikre lasi. Non neli main kipuji abang ke neli pini party pen ke che-olo, lapen ke laso party ke ne anuttin aphan ke kahingno pudamde, inut banghini kechokche ajoine si party abang ke terdetlo. Tame laso keter aphan kechami aphan ke jok ta bor-i, lahelo neli rat atum aphan kipuji kangtung do. Laso apot abang ke, la abang ke, laso atangka kipi abang ke, lake a-date ta dolo, arni ta dolo, daksi dolaplo. A-date? A-date abang ke 2022 December achiklo. 2022 December achiklo. Lalo. Kopi aphan si pini? La abang ke party ke kedukdet a-party po, kerung kerek lok pen ke reng un-e apot te eson bak ke kam klem nangji, episo eso ta do, anke party aphan ta klem longpo pu alam pensi neli ta ning mesen apot, ahoklo abang ta itum ta dukdet a-party, regional party pangtang nangji apot klem rapet ke ne ta cholongpo, alang ta chingthur rapetpo pu kamatha ajoine si neli abang pidetlo. Ramrong sitame pidetlo, sitame halaso kachehang ahut abang ke, alang abang ke neliphan kapasiksak akam si klem ronglo, lalo. Komat aphan si pini laso tangka? Laso ke Rajen Timung, alangli ke APHLC treasurer lo. Anpar ke alang ke Lumbajong along kedamtang ex candidate lo APHLC pen kethur. Pen ke alang ke CC a-president ta lo, lapen ke LA a-secretary ta lo. Ko-an aphan tangka kipi ke? Kipi ke 6 lakhs, ladak tok anglo 6 lakhs atangka lo. Laso tangka nangli pidet pen, nangli la Christian atum chethan dam lo laso tangka. Neli laso alam abang ke laso agreement alo ponsi President sir along ta damlo, lasi alangli methang matha pulo, neli ke lutdunde, neliphan ta nangpulo, tokdun pen 10,000 nangli income po, neli along invest dun tha sir pu alam si ningjelo, sitame je sir abang ya thekser reser po, o neli along tangka ave apot invest dun ave pu alangli nangchethaklo. Diphu LA pen lottery kepathu pu la ko-an ahok la? Laso alam ta. Lottery? Kali la, Diphu LA pen he, APHLC amen pen he. Lottery kepathu pu alam ko-an ahok lo nangli? Laso komantu alam ne la lottery kepathu abang neli la-an mane chinidunde. Kedokde si nangli kachi-o pusi puji ma? Mane ideology ta penang an me, penang an hingno pen ke kachari leadership ta non suppose central team, banghini bangthom det la central team pu kali. Lasi penang an Karbi Anglong East West aplang pulote dak pen ta penang an area constituency pen ta do nangji pulo. Sitame inut banghini a leadership pensi J I sir aphan kepon keja pu abang ke, J I sir ke ahok mesen tahai, bonsitame arta ta nangdolo, thinking power, health issue lahai ta dolo, lasi lahai abang ke reasoning pame pulote, neli langdam pulote ningthe avelo. Athema alang abang ahokpet tahai tame next ke komatlo. Lalo. Nangli resignation letter parideng dam-iklo. Neli paridengde lasi abang ke dengdelo. Arnisi malom ta kat nangnelo pu alam si nangpulo he. Pen ke penang atum ta nangpulo je, dotha pu alam si nangpulo he. Sitame halaso dotha alam abang ke komat aphansi ne thrasi. Jongsi laso alam aphuthak nangchingvaive pute ne ko-ansi kam klem, ne ko-ansi cherap-i, amoilu ave lalo he. Amatsi hene ta nangdengdelo lasi neli laso a-media hoi pensi neli resign abang ke pilo. Pini nangli resignation chipidet pen kaprek asong along kachepaokdunji aphan kachesik non amat do-iklo ma? Neli laso abang ke neli inutvet jongjong kamatha pulote neli aphrang pensi dunjuji. Bonsitame neli along ta inut banghini kedo pen ke neli along ta jirpi jirpo donrap do pen ke kekroi arat do pen ke kedamtang neli kam klem lahai atum ta ning chethe pen penang an adim pahailo. Lasi halahai atum pen ta chingki chethan chimum nangji. Si halatum ta keme kechok rat alongsi do apot rat pen chingki chimum pensi kroi pulote nelitum ke non kachari along pusitame jongsi alangtum welcome pen ke isi kachechak do pute nelitum do-an arat sitame nelitum chepaokdunji aphansi nelitum matha ponpo. BJP along. Lalo. Sai isi alam arju ingtung lang. Nangli Rajen Timung aphan ingkang samsi si kechodun mati di. Tangte laso Rajen Timung jongsi laso party along dobom selang pon tangte ko-ansi aphrang dam unji. Lake ene central team pen ke alangphan kachini, arong so atum ta chini, pen ke tebok terai atum ta chini, alang lenden pen ke klem kedam a-ot penang an chokche. Ene monit mesen tahai kachingki chethan kangne kecho abang tahai tame main abang relationship abang alang penang an chephalangno kedolo. Central team atum ta chinilo laso aphuthak abang ke. Laso ateng lo putang APHLC ke aphrang dam un, ingtang ilo pilo bu nangli. Lasi neli kamatha ateng pulote alang jongsi ning chirui re chekarla le pulote ya aphrang kedamji aphan abang sungkrunglo laso ateng pulote.